Халкъалъулго бищун хирияв МухӀаммад саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, халкъалъухъе жив рахӀматлъун жив витӀарав, нилъ жиндилъ жанир ругеб моцӀги жив гьавураб моцӀлъунги жиб бугеб, ай РабигӀул-аввал моцӀ, ва МухӀаммад абураблъун бугеб, ай МухӀаммад абураб цӀар лъиялъул хиралъиялъул хӀакъалъулъ. Гьеб МухӀаммад абураблъун бугеб цӀар, гьеб цебеккун гӀарабазда жаниб хӀакъикъаталда жиб гӀадамаздалъун машгьурлъараб цӀар букӀинчӀо, цо-цояц абулеб буго, исламалда жаниб гьеб, ай авараг саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам витӀилалде авараглъун цебеккун исламалда жаниб машгьурлъараб жо букӀинчӀилан абун гьеб МухӀаммад абураблъун бугеб цӀар. وأما فضل التسمية بهذا الاسم, гьаб МухӀаммад абураблъун бугеб цӀар лъиялъул хиралъиялъул хӀакъалъулъилан абунани, فقد جاء في أحاديث كثيرة. ГӀемерал хӀадисазулъ рачӀанила аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, ва гӀемерал хӀадисалги руго гьелъул хӀакъалъулъ жал рачӀарал. Аварагас абулеб саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, أنه قال: قال الله تعالى: وعزتي وجلالي لا أعذب أحدا تسمى باسمك في النار. ТӀадегӀанав Аллагьас нилъер аварагасда абулеб буго, жинда салат-салам лъеяв, жиндир тӀадегӀанлъиялъха, жиндир кӀодолъиялъха, жиндирго заталдалъун ТӀадегӀанав Аллагь гьедулев вуго, жинца цониги чиясе гӀазаб гьабизе гьечӀила жужахӀалда жаниб, باسمك, дур цӀар жиндилъ жаниб бугев, ай МухӀаммадинан абураб цӀар, цинги гьаниб абулеб буго, باسمك المشهور, дур машгьураб цӀар, وهو محمد وأحمد. Гьеб бугила МухӀаммадги ва АхӀмадги. АхӀмад я МухӀаммад цӀар бугев чиясе ТӀадегӀанав Аллагь, цинги гьедун жиндирго заталдалъун абулеб буго, жинца гьев чиясе жужахӀалда жаниб гӀазаб гьабиларилан. Гьединго абулеб буго, ما من مائدة, цониги жиб стол букӀа, нилъ кваналеб бакӀал букӀаха, цониги гьеб столалдаса гьечӀила, жиндилъ жаниб гьеб столалда сверун МухӀаммадинан абун цӀар бугевлъун вугев чи, ТӀадегӀанав Аллагьас гьеб бакӀалда жаниб баракат гьабун гурого. Ай гьеб столалда сверун букӀананиги, яги гьеб жив кваналеб рокъоб жанив вукӀананиги, жиб хӀалалаб бацӀцӀадаб квен кваналугегӀанси заманалъ БетӀергьан Аллагьас гьеб бакӀалде баракат рещтӀун гуронани гьел гӀадамал кваналарила. Гьединго абулеб, хириял диналъул вацал, يقف عبدان، أي اسم أحدهما أحمد والآخر محمد. КӀиго Аллагьасул лагъ метер къиямасеб къоялъ ТӀадегӀанав Аллагьасда цере чӀолила. Ва ТӀадегӀанав Аллагьас кӀияздагоги абулила, нуж алжаналъе лъугьайилан абун. فيقولان: ربنا بما استأهلنا. Гъов кӀиясгоги абулила, я БетӀергьан Аллагь, жал сундуе гӀоло гьеб алжаналъе мустахӀикълъарал, ولم نعمل عملا, нижеца гьединаблъун бугеб гӀамалги гьабун букӀинчӀеб дуниялалъул рокъоб гьеб жиб алжаналда жаниб унеб. Гъозие цингиги цӀияб жолъун букӀинарищха хӀакъикъаталда, гӀажаиблъун гъозе гьикъулеб буго БетӀергьан Аллагьас. Нижеца гьединаб гӀамалги гьабун букӀинчӀила жал алжаналда унеб. فيقول الله تعالى, цинги ТӀадегӀанав Аллагьас гьезде абулила: ادخلا الجنة, нуж кӀиялго алжаналъе лъугьа. ХӀакълъунго дица диего къотӀи гьабун бугин абулеб буго ТӀадегӀанав Аллагьас, أن لا يدخل النار من اسمه أحمد أو محمد. ЖужахӀалде жаниве лъугьин гьавиларин абун, жинца жиндирго къотӀи гьабун бугин абулеб буго ТӀадегӀанав Аллагьас, жинда АхӀмад яги МухӀаммад цӀар бугевлъун вугев чи жужахӀалъуве лъугьин гьавун вукӀине. Гьединан абулеб буго ТӀадегӀанав Аллагьас. Гьебги, хириял диналъул вацал, жакъа хӀакъикъаталда гьеб МухӀаммад абунаниги, АхӀмад абунаниги, МахӀмуд абунаниги, ай аварагасде гьарулел рукӀараллъун ругел сипатал, гьел цӀарал хӀакъикъаталда жодода ругеллъун ругел чагӀи, гьел чагӀи ккола жал абадиялъго жодое талихӀ щварал гӀадамазда гъорлъан. Гьединго, хириял диналъул вацал, عن أبي رافع عن أبيه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول, жинда аварагас абулеб рагӀанин абулеб гъос, нужеца нужер лъималазда МухӀаммадинан абун цӀар тараб мехалъ, فلا تضربوه, нужеца гьесда кьабугейила. Гьанже букӀунарищха эбел-инсул цо, гъоде абула нилъер умумуца цо гуреб гӀадлуйилан абунха. ХӀакъикъаталда, кьабизецин кколар бакӀалде кьабун, рагъдезецин кколар бакӀалде рагъдун, хӀасил гъоб лъимер дила гьитӀинабго къоялдаса нахъе гӀадлуялда ругьун гьабулеб бугила жидецилан абун. Ккар бакӀалда гьаби гӀадлу гьеб шаргӀалъ гьукъараб жо гуро. Амма цинги чанги рукӀуна, цинги дидагогицин абуна, цо чияс жиндир вас дила жив вугев рокъове жанив лъугьунарила. Ай жиндаса хӀинкъун хӀисабалда жив вугев рукъа, жив жанив вачӀанила гъов цогидаб рокъове жанив лъугьун унила. ГьедагӀангиха. Гьанже гьеб хӀакъикъаталда, хириял диналъул вацал, гьеб гьединаб къагӀидалъ гӀадлу гьабил абун гьечӀо. Гьецинги нужеца нужерго лъималазда МухӀаммадинан абун цӀар тараб мехалъ абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, нужеца гьесда кьабуге. Нужеца гьев цингиги квешал рагӀаби абун, чурукал нахъегӀанал рагӀаби абун, гьев басра-хӀакъирги гьавуге. Нужеца гьев гьелдаса босун, гьев кӀодоги гьаве, гьев хираги гьаве. Гьединго нужеца гьев вачӀараб заманалъ гьесие нужго гӀодор чӀунареб бакӀалда бакӀги гӀатӀидаби гьев гӀодов чӀезе вукӀине, гьесие бакӀ гьабе гьеб бакӀалда. Нужеца гьесул гьумер къабихӀаб гьабулеблъун бугеб гӀамал я гьесие гьабун, яги гьесде абун, гьединаб къагӀидалъги гьабугейила. Баракат лъолила гьединаб гьеб рокъоб жанив жиндилъ жанив МухӀаммад вугев. Ва гьединго живго МухӀаммад вугеб бакӀалдаги гьеб иш цо жо гьабулеб бугонани, гьеб бакӀалда жаниги баракат лъолила. وفي مجلس فيه محمد, жеги абулеб буго, жиндилъ жанив МухӀаммадинан абун цӀар бугевлъун вугев чи цо мажлисалда вугонани, гьеб мажлисалдаги баракат лъелила. Гьединаб хиралъи буго, хириял диналъул вацал, гьеб МухӀаммад абураблъун бугеб цӀаралда. Гьединго аварагасул цогидаб риваяталда абулеб буго: «Нужеца дила МухӀаммадинан абун цӀарги лъолел нужерго лъималазда, нужеца нуж гьезде хьандезеги хьандулила. أما يستحي أحدكم أن يقول يا محمد ثم يضربه». Нужер цонигияв нечоларищ дила жинца МухӀаммадинан абун цӀар васасдаги лъун, жинца гьесда хадуб кьабизеги кьабун. Ай нуж нечаян абураблъун бугеб магӀнаялда. Гьединго, хириял диналъул вацал, Ибну ГӀаббасидасан бицараб хӀадисалда абулеб буго, радияллагьу тагӀала гӀангьума: «من ولد له ثلاثة أولاد», щив чи вугониги жиндие лъабго вас гьавун, гьев лъабавго васасда гьоркьоб цонигиясда жинца МухӀаммадинан абун цӀарги лъечӀунани, «فقد جهل». Цогидаб риваяталда абулеб буго: «فقد جفاني», гьев чи вугила, ай аварагас абулеб, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьев чи вугила жинде хъачӀлъи рагӀинабураблъун вугев чи. Лъабго лъимер, лъабго васги гьавун, гьезул цонигияда жинца МухӀаммадинан абун цӀар лъечӀунани. Гьецинги нилъее гьединал Аллагьас лъимал кьунани, тӀоцебесеб иргаялдаго МухӀаммадин лъезе цингиги рес бугел чагӀи руго, хириял диналъул вацал, нилъ. Нилъ рукӀун цо умумузул цӀарал лъолилан абун, гъол умумузул цӀаралги рукӀун хӀакъикъаталда щибниги магӀна гьечӀелха. Гьанже гъодин магӀна гьечӀел, ай жиндилъ жаниб гъоб цӀаралъул магӀна гьечӀел ва гьединго рукӀуна цӀарал. Мисалалъ босун, Манапин абураб цӀар. Цинги Манап абураб цӀар гьеб хӀакъикъаталда цо хъанчалде цӀар буго. ГӀабдуманаф абунани хъанчалъул цингиги лагъин абураблъун магӀнаха. Гьецинги гьединан ГӀабду Манап жибго цӀар ва Манап лъезе лъикӀаб гьечӀо. Гьецинги, хириял диналъул вацал, нилъ цӀарал лъолеб мехалъ, кутакалда ургъун лъезе ккола цӀарал. Гъоб хӀакъикъаталда цингиги лъураб цӀарги хисизабизеги бегьуларо. Нилъеца цо мажлисалда бицун букӀаниги ккола гьаб, цингиги лъурал цӀарал хӀакъикъаталда нилъеца тӀоботлъанго хисизарун ва гьадинабгийищин цӀар букӀунин ккараб хӀалалъ цӀар лъун нилъеца цингиги гъол гьитӀинаб къоялдаса нахъе лъимал кӀудиял гӀолеб заманалъ. Гьединги жеги абулеб буго: «ما اجتمع قوم قط في مشاورة فيهم رجل اسمه محمد». Цониги къавм данделъичӀила цо хӀалтӀи-пиша яги цо иш жодоца гьабулеб букӀаго, жиндилъ жанив МухӀаммадинан абун цӀар чиги вукӀун, гьев МухӀаммадин абурав чиясулгун жинца мушавар гьабунани, ТӀадегӀанав Аллагьас гьезда баракат лъечӀо. Ай БетӀергьан Аллагьас жиндилъ, ай МухӀаммадинан абун цӀар бугеблъун вугев чиясулгун цо гьабулеб ишалда жаниб, гьесулгун цо дандбан иш гьабунанигила, БетӀергьан Аллагьас гьагъаб гьабулеб ишалда жаниб баракат лъелила. ГьедигӀанги хирияб цӀар буго, хириял диналъул вацал, гьеб МухӀаммад абураблъун бугеб цӀар. ХӀакъикъаталда нилъ гьанже ургъизе ккола, балагьизе ккола, гьединан аварагасги абураб, ТӀадегӀанав Аллагьасги абураб, гьеб МухӀаммадин абураблъун бугеб цӀар хиралъи сундалъун бугеб, живго гӀицӀго нилъер аварагасдалъун бугеб, хириял диналъул вацал, гьеб МухӀаммад абураблъун бугеб цӀар. Гьеб МухӀаммад абураб цӀар нилъер аварагасда лъейги, ГӀабдул-МутӀалибида ТӀадегӀанав Аллагьас илгьам гьабуна, ай ракӀалда рехана гьаб цӀар лъее гьев васасдилан абун. Гьединан гьеб цӀар лъураб буго нилъер аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, кӀудияв эмен ГӀабдул-МутӀалибица. Гьединго, хириял диналъул вацал, хӀакъикъаталда, жакъа къоялда жаниб нилъ балагьанани, гьеб нилъер гӀемерал руго, хӀатта нилъ балагьанани, бакъ тӀерхьул улкаялда жаниб, ай Европаха нилъеца гӀурус мацӀалъ жиб абулеб, Европалда жаниб бищун машгьурлъараб, бищун бусурбабаца лъолеб цӀар МухӀаммадин абун цӀар бугила. Гьединго нилъеда лъала, цинги гъоркьиса кьерциса рукӀана, исаниги батизе бегьула, нилъер аскӀоб бугеб гьеб республикалда Чачаналъ мисалалъе, РабигӀул-аввал моцӀалъ жив, мисалалъе, васги гьавун, гьев васасда МухӀаммадинан абун цӀар лъунани, гьеб бакӀалда гьесие хасал сайигъатал рукӀуна, хӀукуматалъ рихьизарулел сайигъаталдаги жиги тӀаде цӀикӀкӀун. Гьебги, хириял диналъул вацал, гӀицӀго нилъер авараг вокьи сабаблъиялдалъун букӀунеб жо буго. Гьединго жакъа нилъеца лъола гъол цӀарал, МухӀаммадин абун цӀар, нилъер мисалалъ босун рокъоб жаниб къадариги букӀуна, нилъеца лъималаздаги лъола, нилъеца абизеги абула гъозда. Амма гьитӀинабго къоялдаса нахъе нилъеца цо ретӀун, гъол цо гочӀараб хӀисабалдаги абула лъималазде, мисалалъе, Мага, Магуля, Магач, цингиги хӀасил, гьагъадинал нилъеца абулел къагӀидаби рукӀуна, МухӀаммад абураб цӀарги хисизабун, къокъаб къагӀидалъ. Нилъеда лъала, хириял диналъул вацал, гьаб 14-абилеб соналъ букӀана, 14-абилеб, 15-абилеб соналъги рукӀана гьеб, аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, гьеб даниялда карикатураги бахъун, цо авараг гӀодовгӀан гьавизин абун, гьезул гьеб изданиялъул чагӀи лъун рукӀана. Гьелъул гӀаксалда нилъеца аварагасул гӀумруялъул жиги цӀикӀкӀинабизе, цинги гьеб лъазабизе байбихьана. Гьез гьезда гьединаб ккун букӀун батананиги, жибго нилъее авараг цӀикӀкӀун вокьиги, аварагасул гӀумру цӀикӀкӀун бусурбабазда жаниб лъазабизеги байбихьана гьелдаса хадуб. Гьеб заманалъ гьел аварагасул карикатура асхӀабзабазул заманалъ букӀанищха, яги табигӀиназул заманалъ букӀанищ? БукӀинчӀо, хириял диналъул вацал. Щай букӀинчӀеб? Щайгурелъул, доб заманалъ МухӀаммадин абурав чиясда кидениги Мага абулеб букӀинчӀо. Жакъа нилъ Магабилъун лъугьун рукӀиналъ, жодода МухӀаммадин абураб цӀар бугеллъун ругел гӀадамал. Гьелъ буго нилъеца повод кьола дол кафурзабазе, аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, карикатураги бахъун, цингиги гьелъул хӀакъалъулъ, цингиги гьелда тӀасан кӀудиял, цингиги лъугьа-бахъинал жодоца гьаризе. Жакъа нилъее нилъер авараг унго-унгояб къагӀидалъ вокьулев вукӀаравани, гьел киданиги гьез гьеб цингиги карикатурабиги гьеб гуреб цогидабги бахъилароанин абун, гӀалимзабаца гьединан абулеб буго жакъа. Гьединго, хириял диналъул вацал, ТӀадегӀанав Аллагьас жужахӀалде рехулеб мехалъ, гьеб жужахӀалде рехулеб агьлу гьеб гьумералдалъун жужахӀалъур рехуларила. Щай? Щайгурелъул гьаб гьурмада щивав чиясул хъван букӀунила МухӀаммадинан абун. Ай, гъосул шаклу, гъосул цингиги щивав чиясул гьумералда гӀарабалъ МухӀаммадинан абун хъван букӀиналъ, гьелъул хӀурматалъе гӀоло, гьаб гьурмадалъун гъоре жужахӀалъур БетӀергьан Аллагьас рехуларила. Гьединго, хириял диналъул вацал, аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, гьеб цӀарги ва гьединго КъагӀкъагӀиги абулеб буго, гьавги вукӀана кутакалда жив рагъухъан, аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, цевехъан, гьасда гьикъараб заманалъ, цинги алжаналъул сипат гьабейила жидейилан абун, гьас абулеб буго, гьенив жанив авараг вугин. Гьелда жанив авараг вукӀин, гьеб бугила кинабниги гьеб алжаналъ гьабулеблъи бугеб сипат. Гьединго, хириял диналъул вацал, нилъеца гъоб хӀакъикъаталдаги паспорт босула, 14, 15 сон бараб мехалъ лъималазеги, жакъа нилъерги руго гъоб паспортал. Гъоб паспорталда хъван букӀун нилъер, гьанчи доб заманалъ гъодин хъван букӀиналъ Магомедин абун букӀун. Гьанчи Магомедги Мухаммадги кӀиго батӀияб къагӀида буголъул. ГӀурус мацӀалъги абизе бегьула Мухаммад, цинги нилъер гӀажам къагӀидалъ магӀарул мацӀалъги яги гӀараб мацӀалъ МухӀаммад. ЦохӀо хӀущ буго ва гьоркьоб камул бужуха. Цинги гьединаб къагӀидалъ паспорталда лъолеб бугонаниги гьеб цӀар Мухаммад абун кӀиго М лъей, щибниги нужее законалъ гьенир нужеда уголовный дело тӀад гьабулеб, яги нуж хӀинкъизарун, яги лъоген абулеб цониги чи вукӀунаро. Свидетельство о рождениялда букӀа, нужерго документалда киса-кибего хъвалеб мехалъ хъвай, диналъул вацал, Мухаммад абун. Цингиги рес бугони нилъерго кагъат-къаламал нилъеца гъуба телефоналда хъвалеб бугони, МухӀаммад абун кӀиго М-ги нушиб абун, Ай, ташдид абун гьединаб къагӀидалъ бегьула абизе. Гьединго, хириял диналъул вацал, гъоб ГӀали асхӀабасдасан бицунеб, радияллагьу тагӀала гӀангьу: «ليس أحدا من أهل الجنة إلا يدعى باسمه». Гъоб метер къиямасеб къоялъ цониги чи жив ахӀуларила жиндирго цӀаралдалъун гурони. Гьелцинги нилъеца цӀар лъезе ккола исламалда рекъон. Хасго нилъеца дуниялалъул рокъоб МухӀаммадинан абун цӀар лъун бугонани, гъоле гъоб МухӀаммад абураб цӀаралъул хӀурмат гьабизе ккола нилъер аварагасул хӀурмат гьабиялъ. Гьединаб хӀурмат. Гьелцинги цохӀо Адам гӀалайгьиссалам, Адам гӀалайгьиссаламасде гуронан абуларила Абу МухӀаммад, Аба МухӀаммад яги Абу МухӀаммад. Гъов живго Адам гӀалайгьиссаламги кӀодо гьавун, нилъер аварагасул хӀурматги гьабун. Ай, Аба МухӀаммад абуралъул магӀна МухӀаммадил эмен. Гьединаб къагӀида цохӀо Адам гӀалайгьиссаламасде гьедин абунила, хутӀаразде киназдего жодорго цӀаралдалъун гьел ахӀулел. Гьединго, хириял диналъул вацал, гьабги кутакалда дир мисалалъе ракӀалъе асар гьабураб, гьединго щивав нужееги асар гьабизе рес бугеб жо буго, метер къиямасеб къоялъ ва хӀисаб-суал гьабураб мехалъ, ахӀулила БетӀергьан Аллагьас тӀоцебесеб иргаялда: «يا محمد قم فادخل الجنة بغير حساب». Я МухӀаммад, ле МухӀаммадин абун, гьатифалъ ахӀи бан рагӀунила кинабниги халкъалда. МухӀаммад, мун вахъайила, мун алжаналъувеги лъугьайила, щибниги хӀисабги гьечӀо, нилъер аварагас абулеб. Гьеб мехалъ гъодинан абураб мехалъ, ай, я МухӀаммад лъидал абулеб бугеб? Я Наби абулеб гьечӀо, я Расул абулеб гьечӀо, я МухӀаммад гуронани. Мун вахъайила, мун щибниги хӀисабги гьечӀо, алжаналъе лъугьайила. Кинавниги жодода цӀар МухӀаммад яги АхӀмад гьедин бугевщинав чи эхеде вахъунила. Кинавниги МухӀаммадин абун цӀар бугевщинав чи эхеде вахъунила, гъозда кколила щивасда жинде абураб жо бугеб гъоб. Гьеб мехалъ БетӀергьан Аллагьас: «فلكرامة محمد لا يمنعون». Аварагасул хӀурматалъе гӀоло гьел цониги нахъ чӀваларо, ле, нуж гуро, гьав МухӀаммад, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, вугин, БетӀергьан Аллагьас абуларила. Кинавниги МухӀаммадин абун цӀар бугевщинав чи эхеде вахъарав, щибниги хӀисаб гьечӀого, БетӀергьан Аллагьас алжаналъе ретӀунеб. Гьебги, хириял диналъул вацал, кӀудияб рохел гьечӀищ хӀакъикъаталда жакъа, нилъер лъималазда буго гьеб, нилъер умумузда, нилъер цинги вацазда буго гьединалъул цӀарал. Гьецинги гьеб кӀудияб рохел буго, иншааллагь, гьеб сабаблъун гьез нилъги абила, нижер эбелги руго, нижер эменги вуго, цингиги вацал-яцал, гӀагарал-божарал руго, гьел гьечӀого ниж инаро. Гьеб мехалъ гъол сабаблъун, иншааллагь, нилъги гьелгун цадахъ алжаналъе ине рес буго. Аллагьас нилъ гьелгун цадахъ алжаналъе унеб агьлулъун гьареги. Гьединго, хириял диналъул вацал, гьаб къисаги бицун нилъеца къокъ гьабила. Дол Бану Исраилал нилъеда лъала, гьел руго жугьутӀалха. Бану Исраилал, жакъа къоялда жаниб ругел жугьутӀал, Бану Исраилазул хӀакъалъулъги Къуръаналда жаниб гӀемерал аятал рещтӀарал чагӀи руго. Бану Исраилал. Гьезда гьоркьов вукӀанила цо чи 100 соналъ ТӀадегӀанав Аллагьасе жив гӀасилъарав чиха. ТӀадегӀанав Аллагьасе гӀасилъун, гьев хвараб заманалъ гъов Бану Исраилазул гъов агьлуялъ, ай жугьутӀаца гъов чи 100 соналъ Аллагьасде гӀасилъун вугевлъун вугев чи вукъизеги вукъичӀого, гъов рощнол гохӀде мусуралде реханила. Гьеб мехалъ гъоб заманалъ Муса гӀалайгьиссаламлъидал гъозухъ витӀун вукӀарав авараг, жинда Аллагьасул салам лъеяв, ТӀадегӀанав Аллагьас вахӀю рещтӀунеб буго Муса гӀалайгьиссаламасде. Ва Муса гӀалайгьиссаламасде абулеб буго: «Дуца гъов чи гъовас нахъеги восе, гъосда какги бай, гъов вукъизеги вукъилан». Гьеб мехалъ Муса гӀалайгьиссаламас абулеб: «يا رب، إن بني إسرائيل شهدوا أنه عصاك 100 سنة». Гъоб Бану Исраилаца, жугьутӀаца, гъоз нугӀлъи гьабулеб бугила, гьагъав чи 100 соналъ дуде гӀасилъанилан абун. Гьеб мехалъ ТӀадегӀанав Аллагьас жеги вахӀю рещтӀунеб буго Муса гӀалайгьиссаламасде: «إلا أنه كان كلما نشر التوراة ونظر إلى اسم محمد قبله ووضعه على عينيه». Гьес гьедин вугонаниги абулеб буго, гьедин вугонаниги, жинца Тавратги рагьун, Таврат цӀалулел заманалъ, гьеб Тавраталда МухӀаммадилан абун цӀар батараб мехалъ, гьеб гьес убачги гьабулеб букӀанила гьеб МухӀаммадин абун цӀаралда, гьес гьел бакӀалги гьадинан цузабулеб букӀанила гьеб МухӀаммадин абураб бугеб цӀар. Гьел гьелъие гӀоло жинца гьесул мунагьалги чуранила, жинца алжаналда жаниб 70 хӀурул гӀинги гьесие кьунила. Гьединан абулеб буго, хириял диналъул вацал, ТӀадегӀанав Аллагьас Муса гӀалайгьиссаламасда. Гьанже хал гьабе, хириял диналъул вацал, нилъ жиндир умматалдаса ругел, гьев МухӀаммад саллаллагьу гӀалайгьи вассалам. Нилъеца гьев аварагасул хӀурматги гьабун, ай хӀурмат гьаби абураб жоялда гъорлъан уна аварагасул суннат тӀубан, аварагасул суннат чӀаго гьабун, гьединго авараг вокьун, аварагасде салават битӀун, аварагасул агьлу байт, гьесул агьлу хъизаби лъимал, гьел лъазарун, гьел рокьун, гьединаб хӀалалда ругонани, хириял диналъул вацал, метер къиямасеб къоялъ ТӀадегӀанав Аллагьасул рахӀмат нилъее щвечӀогойищ букӀин бугеб? Гьелцинги дица нужеда васият гьабула, дица нужеда хитӀаб гьабула, хириял диналъул вацал, нилъеца нилъер аварагасул гӀумру лъазабизе ккола. Аллагьас нилъее киназего сахлъиги кьеги, тавфикъги кьеги, аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи вассалам гӀумруги лъазабун, авараг вокьиялда тӀадчӀей гьабизе, аварагасул суннаги чӀаго гьабун гьебги кквезе. ВалхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.